Karlar ülkesinden biri, deniz fenerinin olduğu yerdeki birine aşık olmuş. Deniz fenerindeki gidemezmiş karlar ülkesine. Nedense korkarmış karın beyazlığından. Karlar ülkesindeki, "Olsun varsın, ben giderim sevdiğime," demiş. "Deniz fenerini de çok seviyorum. Leylekleri de, onların çıkardığı sesleri de, yemyeşil toprakları da." Ve kalkıp gitmiş oraya sevgili. Deniz fenerinin olduğu yere gider gitmez karşısında bulmuş sevdiğini. Leyleklerin şarkısını dinleyip denizi izlemiş. Sıcak havanın tadını çıkarmış ilk zamanlar. Sevdiği de yanı başındaymış ne de olsa. Gel zaman, git zaman mutsuz olmaya başlamış sevgili. Neden mutsuz olduğunu soran hiç kimse ondan yanıt alamamış. Gerçi ilk zamanlar kendi de bilmiyormuş neden mutsuz olduğunu. Sonradan anlamış ki sevdiğinden ve bu yerden ayrılmak istemiyormuş. Ama karı çok özlemiş. Mutsuzluğu bundanmış. İşte bu nedenle günden güne daha da mutsuz olmuş. Çok mutsuz. Bir gün sevdiği, sevgilisinin karları özlediğini anlamış. Çevresinde kim var, kim yoksa herkese danışmış. Sevgilisine kar bulmak istemiş ama bulamamış. Karları özleyen ve günden güne daha mutsuz olan sevgilisini mutlu etmek için her şeyi yaparmış yapmasına ama leyleklerin olduğu yerde kar bulmasının imkanı yokmuş. Yaşlı biriyle karşılaşmış bir gün köy yolunda. Yardım etmiş ona. Yaşlı derdini sorduğunda kendisinin değil de sevgilisinin sıkıntısı olduğunu anlatmış. O da güzel bir akıl vermiş ona sevgilisini mutlu etsin diye. Yaşlıdan duyduğu sözlere çok sevinmiş sevilen. Ertesi gün yaşlının köyünün ötesindeki bir köye götürmüş sevgiliyi. Her taraf yemyeşilmiş. Karı özleyen sevgili yeşili seviyormuş sevmesini. Hatta bugüne kadar hiç böyle koyu renk yeşillikle karşılaşmamış. Yine de mutsuzmuş işte. Derin bir ah çekmiş. Ah! Çektiği anda da karşısındaki beyazlığı görmüş. Her yer bembeyazmış. Bembeyaz. Sevinçten havalara zıplaya zıplaya tepeye ulaşmış. Bir de ne görsün, kar değilmiş gördüğü. Badem ağaçları bembeyaz çiçeklerini giymiş, sevgilinin gelişini bekliyormuş. O beyaz çiçekler karı özleyenin üzerine karlar yağdırmış. Sevgili o günden sonra bir daha mutsuz olmamış bu yerde. Sevdiğini, yeşili, sıcacık havayı, leyleklerin seslerini, bütün kuşları ölene kadar çok sevmiş. Ama en çok da badem ağaçlarının üzerine yağdırdığı karları sevmiş.